Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi wa rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita akan teruskan pengajian kita Talbisul Iblis. Dan kita masih bicarakan tentang hakikatul tasawuf. Ataupun at-tasawufus sunni, tasawuf yang sunni, yang terbebas daripada talbisul iblis. Terserah kita hendak menamakan apa, sama aja tasawuf sunni atau tasfiyatun nafsi yang sunni. Yang terpenting ianya ada dasar hukumnya daripada Al-Quran dan hadis Nabi SAW, sehingga ianya dapat dipastikan bebas dan bersih daripada tipu daya iblis. Karena seperti mana sedia maklum, tidak terkecuali dalam aspek penyucian diri, tazkiyatun nafsi, iblis tidak mau melepaskan peluang jika ada untuk menyesatkan manusia, kecuali mereka yang benar-benar ingin berpegang teguh dalam usahanya tazkiyatun nafsi, berpegang teguh kepada ajaran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan salah seorang daripada yang begitu gigih mengingatkan umat Islam supaya usaha dan upaya mereka tazkiyatun nafsi terbebas daripada tipu daya iblis, yakni ulama ahli sunnah wal jamaah yang bermadhab Syafi'i, yakni Imam An-Nawawi rahimahullah. Yang mana setelah dimaklumi sama, beliau telah menggariskan 5 asas, 5 dasar, 5 usul, yakni usul tariq tasawuf. Yang pertamanya telah kita pelajari, yang kedua juga sudah, dan yang ketiga telah saya tambah penjelasannya tempoh hari. Nah, sekarang kita terus sahaja masuk unsur yang keempat. Yang jamaah telah tulis yang keempat, apa dia? Ar-ridha anillahi fil qalili wal kathir. Bilalah usul dan dasar asas tazkiyatun nafsi yang dijalani oleh seseorang
yakni berasaskan ar-ridha 'anillah fil qalil wal katsir. Ridha kepada Allah sama ada Allah memberinya sedikit ataupun banyak, senang ataupun susah, sakit ataupun sehat, kecintaan dan mahabbahnya kepada Allah tidak surut. Kepada orang yang menjalani kehidupan seperti ini, niscaya iblis laknatullah alaih lemah untuk melakukan talbis kepadanya. Elok terlebih dahulu saya sampaikan di sini, walaupun mungkin dalam mata pelajaran lain kita telah jelaskan sama pasnya dalam Qalbun Salim bagi mereka yang mengikuti. Apakah yang dimaksudkan ridho? Nampaknya ulama-ulama Islam pun berbeza pendapat dalam mentakrifkannya. Dan perbezaan itu dikarenakan oleh perbezaan makom dan kedudukan mereka. Artinya, semakin suci jiwa seseorang, maka semakin kedalamlah pengertian dan ta'rif ridho yang diberikannya. Di dalam kitab Ta'rifatus Sayyid umpamanya, nama kitabnya Ta'rifatus Sayyid, As-Sayyid ta'rifkan bahwa ridho itu sebagai sururul qalbi bimurril qada. Ini yang pertama, dan saya tertarik dengan definisi ini. Satu di antara ta'rif definisi ar-ridha ialah sururul qalbi bimurril qada'i. Ridha ialah sururul qalbi, senangnya hati, gembiranya hati, tenangnya jiwa, bimurril qada, dengan pahitnya qada. Mur itu pahit. Qada Allah yang Allah tetapkan buat orang itu sebenarnya qada yang kebanyakan orang tak suka. Sakit, kematian, kehilangan barang, kemiskinan, kerugian. Ini kan qada-qada yang biasanya manusia secara fitrinya tidak menyukainya. Tetapi bila orang yang ditimpa qada ketetapan Allah yang mur tadi, murrun itu mana pahit, lawannya hulwun manis. Sungguh pun qada yang diterima amat pahit dan getir, tetapi yang mengalaminya, yang menerima qada tadi, hatinya lapang, senang.
Orang merasa senang hatinya ketika ia sehat, itu biasa. Biasa sekali. Orang merasa senang dan lapang jiwanya, merasa Allah sayang dia ketika untung banyak, itu biasa. Tak perlu belajar tinggi-tinggi. Tapi orang merasa jiwanya tenang, lapang, bahkan merasa dirinya orang yang sangat dicintai oleh Allah ketika Allah berikan qada yang murah, pahit, ketika sakit, ketika susah, ketika itu baru luar biasa. Dan itulah ridho. Jadi ridho ini kaitannya kepada murrul qada, ketetapan Allah yang biasanya orang tidak suka. Jadi jamaah jangan kata umpamanya, ya saya ridho kepada Allah sebab saya dijadikan orang kaya. Itu tasawuf terbalik. Ya saya ridho karena Allah anugerahkan anak. Hai. Saya ridho selepas Allah bagi saya sakit 6 bulan, sekarang saya sehat walafiat, boleh lagi makan, boleh lagi itu, saya ridho. Itu tidak betul. Ridho itu kaitannya dengan murrul qada. Bagaimana perasaan kita? Adakah kita merasa disayangi? Apa melapang? Atau entah-entah jangan-jangan kita mengeluh dan seterusnya. Itu satu di antara ta'rif ridho. Sebab nanti kita akan bicarakan ridho pada Allah fil qalil wal kathir. Itu satu. Kemudian ada lain yang menyatakan seperti Al-Alamah Al-Barkawi di dalam kitabnya Syarhut Tariqah Al-Muhammadiyah, yang dikarang oleh An-Nabilisi. Beliau mentakrifkan Al-Alamah Al-Barkawi, ar-ridha huwa tibun nafsi bima yusibuhu wa yafutuhu ma'a adamit taghayyur. Apa maksudnya? Hampir sama dengan pertama, hanya menggunakan uslub yang sedikit berbeza. Ridha ialah tenangnya jiwa, tenangnya hati dengan sebab apa yang menimpanya. Ma'adamit taghayyur, tanpa ada perubahan. Perubahan apa maksudnya? Hati tadi ketika Allah bagi sehat, dia suka, dia sayang Allah. Ketika Allah tukar jadi sakit pun, perasaan suka itu tidak berubah. Dia merasa Allah mengasihinya ketika senang. Perasaan merasa Allah menyayanginya ketika ia bersusah pun tidak berubah. Perasaannya bila dia sudah menyatakan sayang kepada Allah, ya, dalam keadaan apapun, perasaan itu tidak berubah. Itu namanya ridha. Dan Ibnu Athaillah pernah mentakrifkan di dalam Risalah Al-Qushairiyah, ridho ialah nadhrul qalbi ila qadimi ikhtiyarillahi ta'ala lil 'abd. Ridho ialah memandangnya hati kepada kebaikan di sebalik pilihan Allah terhadap hambanya.
memandangnya hati terhadap kebaikan di sebalik pilihan Allah pada hambanya. Baik, ada hamba yang Allah pilihkan buatnya, apa dia? Sakit. Ya, Allah dah pilihkan untuk orang itu sakit. Ada hamba yang Allah pilihkan buatnya anaknya mati dibunuh orang. Contohnya dalam surah Al-Kahfi. Orang yang soleh tapi anaknya mati dibunuh. Di hadapan Nabi Musa berlakunya. Ada orang yang Allah pilihkan buatnya kapal satu-satunya yang menjadi sumber alat untuk mencari kehidupannya sehari-hari, dipecahkan penumpang. Kapal si miskin yang dipecahkan penumpang oleh Khidir yang menumpangnya. Nih, apa yang Allah tetapkan buat hambanya. Hamba tadi melihatnya, pasti ada kebaikan yang Allah berikan di sebaliknya. Orang yang sentiasa melihat dan meyakini dan mungkin dapat melihatnya, seterusnya merasakannya, kebaikan yang ada di sebalik apa yang Allah pilihkan. Itulah ridha. Seburuk apapun, seberat apapun ujian yang Allah berikan kepadanya, sentiasa ia melihat kebaikan di sebaliknya. Bukan sekadar akhirnya musibah itu terasa ringan, bahkan lebih daripada itu, ia tidak mungkin akan berburuk sangka dan bersuudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mungkin berburuk sangka? Dia tetap yakin bahwa Allah memilihkan yang terbaik baginya. Kalaupun dia belum dapat melihat kebaikan di sebalik apa yang Allah pilihkan buatnya pada saat itu, dia tidaklah menafikan adanya kebaikan itu. Mungkin hanya saja dia belum dapat melihat pada saat itu. Mungkin besok, mungkin lusa, mungkin minggu depan, mungkin tahun hadapan, pasti akan dapat melihatnya. Hanya menunggu masa saja. Tidak hanya karena belum dapat melihat pada saat berlakunya musibah, lalu dia mengatakan tidak ada kebaikan di sebalik semua ini. Oh tidak. Sebab dia yakin ayat yang selalu jadi wiridnya, Qulillahumma malikal mulk, yang kita pelajari minggu lepas. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya' wa tanzi'ul mulka mimman tasya' wa tu'izzu man tasya' wa tudhillu man tasya' bi yadikal khairu. Apa itu maknanya? Bi yadikal khairu ya Allah, bi yadikal khairi ya Allah, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Di tanganmu ya Allah al-khair, segala kebaikan. Ini bermakna tidak ada sesuatu yang buruk yang Allah takdirkan buat hambanya. Hatta ketika Allah memberi balasan siksa kepada hambanya berdosa, itu pun demi kebaikan hambanya, bukan untuk demi keburukannya. Apalagi ketika Allah menimpakan sesuatu yang tidak disukai oleh hamba yang baik, pasti di sebaliknya ada. Apakah kita fikir dibunuhnya anak orang yang soleh oleh Khidir keburukan bagi orang soleh tadi? Kan tidak. Kan Allah jelaskan kenapa ia dimatikan anaknya masih kecil. Apa kita fikir seperti mana yang Musa fikir pada masa itu, dipecahkannya kapal nelayan oleh Khidir, ia adalah keburukan bagi si nelayan? Tentu tidak. Ia adalah kebaikan. Sentiasa melihat kebaikan di sebalik pilihan Allah buat hambanya. Sebab Allah maha mengetahui apa yang terbaik buat hambanya. Dan ini yang kita pelajari dahulu dalam Asmaul Husna. Namanya apa itu? Kebaikan yang ada di sebalik musibah.
Dari depan, dari depan kita nampak benda yang tak kita sukai. Tapi hakikatnya kita tengok ke belakang, oh rupanya kita apa namanya? Itu namanya rahmat ke Rafah. Itu kerja rahim atau kerja rauf? Entahlah, saya dah lupa. Tak apalah, lupa tu biasa. Lupa itu biasa. Lagi pula nasib baik tidak ada fatwa daripada ulama-ulama mustahid. Lupa dalam perkara seperti ini disunatkan sujud sahwi. Nasib baik tak ada fatwa. Kalau ada fatwa sujud sahwi, tak perlu kelas ada kursi, duduk bawah jadi senang. Lupa sujud sahwi 2 kali. Lepas kelas mesti bertanda lah dahi. Itu namanya rahmat, kan? Sebab kasih sayang Allah yang Allah berikan pada hambanya, yang daripada awal lagi hingga akhir menyenangkan hamba yang menerima, itu namanya rafah. Ini itu ridha. Jadi jangan ya saya ridha lah, saya ridha. Apa itu ridha? Kalau ikut yang pertama tadi, hati mesti sentiasa senang, lapang. Lapang bukan kerana nikmat yang Allah berikan. Lapang kerana murrul qada yang paling pahit sekalipun. Kalau ketika ditimpa sakit, itu pun hatinya lapang dan senang, bahagia. Bagaimana pula nanti bila dah sihat? Ditambah pula hati sentiasa melihat adanya kebaikan bagi setiap pilihan Allah bagi hambanya. Imam Al-Muhasibi termasuk orang yang jago dalam bidang tazkiyatun nafsi. Ridha ialah sukunul qalbi tahta majaril ahkam. Lebih kurang sama aja maksudnya. Sukunul qalbi itu mana tenangnya hati. Tahta majaril ahkam, di bawah berlakunya ketetapan Allah. So apa sahaja yang telah menjadi ketetapan Allah bagi hambanya, ketika hamba pula tidak ada pilihan, hati sentiasa tenang. Hati sentiasa tenang. Baik, kembali kepada apa yang digariskan oleh Imam An-Nawawi. Ar-ridha anillah. Ridha telah kita, walaupun banyaklah bicara tentang ridha, maknanya sangat panjang, tapi bukan itu yang kita bicarakan. Yang kita bicarakan yakni ridha terhadap Allah fil qalil, sama ada kerana yang sedikit, wal kathir, pun yang banyak. Bila Allah bagi banyak, tidaklah merasa bahwa Allah sangat menyayanginya. Bila Allah bagi sikit atau tak bagi, tidaklah kemudian merasa Allah sudah tidak sayang dia. Atau mungkin yang lebih tepat, bila dibagi Allah bagi banyak, taklah kemudian ia menyayangi Allah lebih. Bila Allah bagi sikit, maka dia pun sayang Allah sikit. Bila Allah tak bagi, kemudian tukar pula. Bukan begitu. Karena apa ya mas kalian? Satu ayat yang perlu kita camkan bersama tentang kehidupan ini. Apa yang menjadi habuan kita ini? Kenapa kita tidak boleh kecewa? Kenapa kita tidak boleh mengeluh ketika dalam menjalani kehidupan? Kenapa tidak boleh mengeluh habuan saya segini, habuan gitu ini, kenapa dia begitu, kenapa saya begini, kenapa saya begitu, kan, dan seterusnya. Kenapa dia lebih, kami kurang, kenapa kami kurang, dia lebih, dan seterusnya. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini sangat penting. Surah Zukhruf. Az-Zukhruf ayat 32. Ini ayatnya. Az-Zukhruf surah 43
ayat yang ke-32. Ayat ini yakni teguran Allah kepada orang-orang kafir Quraisy yang tidak boleh menerima hakikat bahwa yang dipilih oleh Allah daripada kalangan mereka, yang dipilih oleh Allah menjadi Rasulnya di kalangan mereka adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, anak yatim piatu, miskin, walaupun berdarah bangsawan. Orang kafir Quraisy tak boleh menerima hakikat ini. Kenapa? Orang yang menurut mereka tak layak menjadi nabi, Allah pula dia lantik menjadi rasul, dan kita terpaksa disuruh untuk mengikutinya. Mereka mempertikaikan ini. Sebab anugerah kerasulan, anugerah kenabian adalah anugerah terbesar sekali, lebih daripada anugerah harta benda. Protes mereka itu dinyatakan oleh Allah, dirakam oleh Allah dalam ayat 31 sebelumnya itu. Wa qalu laula nuzzila hadzal qur'anu ala rajulin minal qaryataini azim. Berkatalah mereka kafir Quraisy, kenapa tidak Quran ini diturunkan ke atas lelaki yang agung daripada dua negeri, rajulin azimin minal qaryatain asalnya. Kenapa Quran ini tidak diberikan pada lelaki yang tersohor, terkenal namanya di dua negara, qaryatain, dua qaryah, dua negeri, negeri Makkah dan negeri Taif. Dan orang yang pada zaman itu, orang yang dikenal ramai oleh warga Makkah dan warga Taif ialah Al-Walid bin Al-Mughirah, bukan Muhammad bin Abdullah. Kemasyhuran, populariti Al-Walid bin Al-Mughirah pada masa itu di kalangan warga Makkah dan warga Taif, kemasyhuran Walid bin Mughirah jauh mengatasi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kata mereka, sepatutnya yang dianugerahkan oleh Allah, anugerah kenabian dan kerasulan, diberinya wahyu berupa Al-Quran, dialah. Kenapa si Muhammad? Itu apa? Rasa tak puas hati mereka. Lalu Allah tegur, ahum yaksimuna rahmata rabbik. Adakah mereka yang berhak mengagih-agih dan membagi-bagikan rahmat Tuhan kau? Ada hakkah mereka untuk mengagih-agih rahmat Allah? Yang patut menjadi rasul mesti dia, bukan dia. Yang patut kaya dia, bukan dia. Apa mereka merasa punya hak untuk mengagih-agihkan anugerah Tuhan, rahmat Tuhan? Nahnu qasamna bainahum. Tengok Allah kata, kami sendiri yang berhak mengagih-agihkan rahmat kami di antara mereka. Terserahlah Allah nak berikan pada siapa nikmat dan anugerah kerasulan ini. Karena orang yang dikari oleh Allah, yakni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, maka dialah jadi nabi. Jika Allah mengirim yang lain pada waktu itu, ya orang lainlah. Tak ada siapa yang ada hak untuk protes. Ya terima sajalah. Ima dapat, wa ima tak dapat, kan begitu maksudnya. Kamilah yang membagi-bagikan agian antara mereka, kehidupan mereka fil hayati dunya, dan dunia. Bukan itu sahaja, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Dan kami tinggikan, kami angkat sebagian mereka di atas sebagian yang lain dengan beberapa darjat. Ada yang kaya, ada yang miskin, ada sehat, ada sakit, ada yang pandai, ada yang super pandai, ada yang hyper pandai, ada yang setengah pandai, ada yang kurang pandai,
ada yang amat sangat kurang pandai. Ya memang begitu. Ada yang anak ramai tapi tak ada harta. Ada yang banyak harta tapi anak tak ada. Dan memang begitulah pembagian Allah. Ada yang belajarnya hanya setakat SPM tapi jadi menteri, sementara yang PhD hanya di usaha politiknya. Ya memang, ya terserah, memang itu. Apa yang awak protes? Yang protes masalah apa? Kan? Ya dia dulu hanya apa? SRP. Mana ada PMR? SRP. Atau apa punya? Oh, tiba-tiba percaya karena Allah bagi bakat, jadi usahawan terkenal. Company ada 6, sendiri punya pula. Pekerjanya tengok semuanya dapat degree. Ya, memang begitu. Wahal bosnya SRP. Tak boleh yang kemudian yang pekerja yang apa punya ada dapat degree. Ini betul-betul tak adil lah. Sia-sia aku belajar tinggi-tinggi. Rupanya terpaksa bekerja dengan ini tak boleh. Yang awak protes masalah apa? Allah yang mengagih-agihkan, bukan kita yang berhak. Kalaulah kita diberi hak oleh Allah untuk mengagih-agihkan rahmat dan rahmat Allah, berarti semua tamak lah. Ini air semua yang punya, you tak dapat. Kalau kita juru mengagih-agihkan, tengok mesti tak adil. Macam mana adil pembagiannya banyak? 1 untuk kamu, 2 untuk saya. Dah jadi Alibaba lah. Kan? 1 untuk kamu, 2 untuk saya. 2 untuk saya, 1 untuk kamu. Ya mesti begitulah membaginya. Jadi tujuannya kenapa ada lebih ada kurang? Anak ramai, harta tak ada. Harta banyak, anak tak ada. Tujuannya tengok, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya. Ya. Supaya sebagian mereka dapat menjadikan sebagian lain sebagai sukhriya. Mengambil manfaat, saling memerlukan. Bukankah orang yang tidak punya uang ringgit tapi punya tenaga perlukan pekerjaan, sementara orang yang punya uang ringgit tapi tak punya tenaga kan perlu tenaga orang lain. Sehingga ada yang jadi majikan, ada yang menjadi pekerja. Coba renung betul-betul, siapa yang lebih memerlukan siapa, majikankah atau pembantunya? Kan sama jawabannya. Oleh itu majikan tidak boleh merasa lebih diperlukan oleh pembantunya. Dan pembantu pun demikian juga. Jangan fikir, kalau aku tak kerja sini, sakit pinggang tuh bos tuh. Ya jangan. Aku nak ajo dia. Cuti biar. Tak ada orang kerja nanti sakit pinggang dia. Majikan pula, kalau aku tak bagi dia kerja, nak makan apa? Ya sudah, kalau masing-masing begitu, di mana nak letakkan kita sebagai hamba Allah? Untuk belajar satu rukun tasawuf yang satu ini pun payah. Wah, baru satu tuh. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahmat Tuhanmu itu lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Termasuk rahmat Allah di sini ialah cara Allah membagi yang tak sama itu loh rahmat. Bukan sekadar yang diberi, cara Allah membagi itu pun rahmat. Bayangkan kalau kita diciptakan oleh sama. Dari segi kuantiti dan kualiti harta yang Allah berikan pada kita katalah sama. Susah kita. Susah. Semuanya beruang mamanya. Akhirnya semua pergi pasar. Nak masak, pasar tani. Nak cari itu cari. Pergi pasar tani, tak ada orang jual. Yang datang semuanya nak beli. Macam mana nak beli? Tak ada ke jantung pisang? Saya pun nak cari jantung pisang beli. You jual, mana you jual? Saya nak beli. Saya ada duit, mana jual? Habis apa yang tahulah. Tak apalah, kalau kita balik, kita tanam aja lah. Akhirnya tanam sendiri tengok. Tanam sendiri, buat sendiri.
Susah. Susah. Ya mesti ada yang sakit, ada yang sehat lah. Ya. Coba kalau semua sehat, katakanlah Allah ciptakan manusia ini makhluk yang tidak mungkin sakit. Saya yakin tidak ada ilmu kedokteran. Tak perlu ada universiti apa fakulti kedokteran, hospital, tak perlu. Klinik tak perlu. Ada seorang pun yang mau belajar nih medik nih. Pasti tidak ada kalau manusia ini dicipta oleh Allah tidak mungkin sakit. Kalau ya mestilah sakit akhirnya. Makan apa pun sihat umpamanya. Tak ada. Tak perlu dah ada obat-obat yang nilainya berapa agak ya. Nilai perubatan seluruh dunia 1 tahunnya berapa bilion. Itu boleh. Jadi lihat saja ada orang sakit itu memberi peluang pekerjaan. Ya. Iya, itu boleh menciptakan peluang pekerjaan sebab ada orang sakit lah. Semakin pelik sakitnya, semakin banyak peluang pekerjaan. Lihat dari sudut itu, jangan dari sudut yang lain. Di samping nanti kita suruh berhati-hati oleh Allah. Ini jangan buat ya, ini jangan buat ya. Kan begitu. Coba kalau kita dicipta menjadi makhluk yang tidak mungkin sakit. Kan nanti semua benda kita akan makan. Kan? Nasi, bihun, ulam itu, obat nyamuk, semua dimakan. Sebab dia tahu dia tak akan sakit. Sedangkan boleh sakit pun manusia ini menjadi makhluk yang paling rakus kan. Tak paling rakus macam mana? Kucing, rimau, itu kan hanya binatang apa ya? Kucing, rimau. Kalau macam kambing, lembu, herbivora. Kucing, rimau, ya, karnivora. Manusia, apa yang dimakan oleh rimau pun dimakan, apa yang dimakan oleh kambing pun dimakan. Bahkan kambing itu pun dimakan. Tak rakus macam mana? Kambing itu juga dimakan. Itu dah dibayangkan. Dia tahu apa namanya bila makan sakit. Bayangkan kalau kita dicipta jadi makhluk yang tidak mungkin sakit. Itu saya kata tadi, bukan dia makan obat nyamuk akan dimakan. Sedap pula katanya. Habis 1 kotak. Yalah, nak makan maruku dah habis. Tiba-tiba makan lebih kurang macam maruku. Kalau pun lebih kurang sama. Makan je lah. Subhanallah. Nih, jadi kenapa mesti tidak ridha dengan pembagian yang sedikit atau yang banyak? Pertama, Allah kata sedangkan kita ini tidak ada hak untuk membagi. Tak ada hak, itu masalahnya. Jangankan ada, bila tak ada hak untuk membagi rahmat Allah, saya mesti sekian, kamu mesti gitu, kamu sekian. Sepatutnya aku yang di situ, bukan dia. Sepatutnya dia yang di sini, bukan aku. Ini kan karena dia tidak faham pembagi ayat yang 32 ayat. Ya, akhirnya sulit untuk menjadi seorang sufi yang sunni. Karena merasa dirinya, oh saya lebih berat sebenarnya di tempat itu. Tapi kenapa dia pula yang duduk di situ? Sepatutnya saya lebih. Dia lupa yang membagi rahmat ini. Rahmat ini milik Allah. Dan yang ada hak untuk mengagih-agihkan Allah berikan pada siapa, di mana, bila, kuasa mutlak Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi seseorang tidak hak untuk mempertanyakan, untuk bertanya pada Allah kenapa begitu dan kenapa tidak begini, kenapa tidak begini. Walakinnal haqiqah, saya bacakan ini agak panjang, saya bacakan dahulu aja lah. Ar-ridha hiya akhiru manazilis suluk ila ma'rifatillahi azza wa jal, wa hiya manzilatul abrar al-muqarrabin min ahli al-yaqin alladzina qala Allah ta'ala fihim radhiyallahu anhum wa radu an. Ridha terhadap apa yang Allah tetapkan baginya, banyak, sikit, senang, susah, besar, kecil tadilah, dan seterusnya tadi, merupakan manzil. Manzil itu station, persinggahan yang terakhir bagi seseorang dalam mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Ridha adalah manzilatul abrar,
Ridha ialah manzil ataupun stesen bagi orang abrar al-muqarrabin. Maqam muqarrabin al-muttaqin. Dan ini dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Maidah 119. Al-Maidah 119. Allah Subhanahu wa taala, tengok, perhatikan ayat itu. Bahwa ridha adalah, saya katakan tadi, ridha adalah manzil yang terakhir bagi orang untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Ia adalah manzil atau stesen maqam golongan abrar, golongan muqarrabin min ahli yaqin. Sebagaimana yang Allah nyatakan dalam ayat yang ke-119 daripada surah Al-Maidah, qala Allah, berkatalah, berfirmanlah Allah, hadza yaumu yanfa'us shadiqina sidquhum. Inilah hari yang akan memberi manfaat kepada orang-orang yang shadiq akan kesodikannya, memberi manfaat kepada orang yang benar kebenarannya, memberi manfaat kepada orang yang jujur kejujurannya. Lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Bagi mereka adalah taman-taman yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha abadan, kekal selama-lamanya di dalamnya. Radhiyallahu anhum. Allah ridha mereka sebab radu anhu. Tengok, bila orang sudah sampai peringkat Allah ridha dan mereka ridha Allah, tempatnya tengok. So digini situ. Dzalikal fauzul azim. Itu adalah kejayaan yang terakhir. Yaitu ridho adalah manzil terakhir bagi orang yang dalam perjalanan seorang salik mengenali Allah Subhanahu wa taala. Walakin hakikatul ridho qad takunu majhulah. Tapi memang hakikat ridho itu sesuatu yang tidak mudah dikenal bagi kebanyakan orang. Wala yumkinu an nudrika hakikatul ridho illa min at-ta'ammul fi ahwalir rasul. Dan kita boleh katakan tidak mungkin mengenal akan hakikat ridha kecuali dengan memperhatikan betul-betul kehidupan Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai contohnya. Ridha sesuatu yang mungkin majhul, sesuatu yang tidak boleh diketahui hakikatnya oleh kebanyakan orang. Dan tidak mungkin kita dapat mengerti akan hakikat ridha kecuali dengan memperhatikan betul-betul ta'ammul, memperhatikan betul-betul kepribadian kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam lama kamlat ma'rifatuhu. Saya bacakan lalu apa yang ada dalam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, saya bacakan kisahnya. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam lama kamlat ma'rifatu bi Rabbi subhanahu wa ta'ala, ra'a 'anal khaliq malikul lima khalaq. Bahwa Rasulullah SAW ketika telah sempurna ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang paling kenal pada Allah Rasulullah. Orang yang paling mengerti ma'rifatullah, kenal pada Allah Rasulullah. Tidak ada manusia yang lebih kenal Allah melebihi daripada Rasulullah. Dia paling kenal, paling mengerti tentang Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Rasulullah SAW telah sempurna ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, baginda melihat, baginda yakin anal khaliq malikun lima khalaq, bahwasanya Allah yang maha mencipta ini memiliki, menguasai setiap ciptaannya. Ini keyakinan yang perlu ditanamkan. Allah yang mencipta segala-galanya ini, alam semesta ini, memiliki setiap kepada terhadap apa yang diciptanya, memiliki dan menguasai. Walil malik at-tasarruf fil milki, karena dia memiliki dan menguasai, maka dia berhak melakukan apa saja terhadap apa yang dimiliki. Hendaklah diyakini seperti itu. Karena Allah ini memiliki dan menguasai terhadap apa yang dicipta, maka dia berhak melakukan apa saja yang dimiliki. Bak kata kita lah, mau diambil ke, mau diletak ke, mau dibanting ke, mau ditolak ke, mau dibakar ke, ya
Dia ada kuasa, ada hak lah, sebab dia memiliki penuh, memiliki secara mutlak, berhak melakukan apa saja terhadap yang dimilikinya. Wara'a hakiman, wara'u hakiman la yadu syai'an abathan salama. Sungguh pun begitu, kita wajib melihat dia, meyakini dia Khalik itu maha bijaksana. Tentu tidak melakukan sesuatu yang sia-sia terhadap apa yang dimiliki, walaupun dia bebas melakukannya. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala bebas melakukan apa saja kepada yang dimiliki, yang diciptakannya, kita juga wajib yakin Allah maha bijaksana. Dengan sifat kebijaksanaannya, tidak mungkin melakukan sesuatu yang sia-sia terhadap yang dimilikinya. Baik, sekarang coba bandingkan. Kalau kita jamaah sekalian diberi kuasa mutlak dan tak ada siapa yang boleh, katalah seorang manusia diberi kuasa mutlak untuk memimpin apa sajalah, pertubuhan ke negeri ke negara, diberi kuasa mutlak dan tidak ada orang yang boleh menyoal, tak ada pertanggungjawaban. Agak-agak berapa lama orang ini mampu adil? Mampu berlaku adil agak-agak berapa lama? Berlaku adil, berlaku bijaksana. Bila diberi kuasa mutlak, buat apa saja tidak boleh ada orang soal dan tidak ada pertanggungjawaban. Dan negara itu milik dia. Agak berapa lama berlaku adil? 30 tahun boleh? Kirim salam. Pasti dia akan menyalahgunakannya. Sebab dia, yalah aku buat apapun bukan ada orang yang ada hak bertanya. Allah Subhanahu wa ta'ala boleh melakukan apa saja kepada apa yang dimiliki. Tetapi kita wajib yakin Allah maha bijaksana. Dengan kebijaksanaannya, tidak mungkin Allah melakukan sesuatu yang sia-sia. Fasallama sallallahu alaihi wasallam umurahu kullaha ila khaliqihi. Oleh sebab itu Rasulullah SAW menyerahkan segala urusannya, urusan hidupnya kepadanya. Karena dia sahaja yang berhak melakukan segalanya dan dia bijaksana. Taslima mamluk li hakim, sebagaimana berserahnya seorang hamba sahaya yang dikuasai kepada yang menguasai yang maha bijaksana. Bandingkan dengan tasawuf yang ada talbisul iblis yang kita pelajari tempoh hari, yang mereka memahami, melihat, mengajarkan murid di hadapan syekhnya seperti mayit di hadapan orang yang memandikannya. Murid di hadapan syekh, kata tasawuf yang bid'i, yang kena talbisul iblis, ibaratnya macam mayit. Mayit ke mayat? Oh. Ini Arab ya, seperti mayit di hadapan orang yang memandikannya. Nak ditelentangkan ke, nak diberdirikan ke, nak ditelungkupkan ke, kan tak boleh buat apa-apa. Sebab itu bila dah jadi murid pada syekh, mesti begitu dia hadapan syekhnya. Hanya sami'na wa ta'na, sami'na wa ta'na. Apa yang syekh kata, semuanya betul. Apa yang syekh kata, tak kata, ya namanya murid. Kan begitu kan ajaran sufi yang kita pelajari yang menyeleweng yang talbisul iblis. Sekarang bandingkan dengan sufi yang sunni yang diasaskan oleh, yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi, yang ditujukan ajaran Rasulullah. Seorang hamba wajib berserah diri secara total kepada Khaliknya, bukan kepada murid, kepada gurunya. Tidak boleh. Tidak boleh jemaah sekalian. Hamba mesti kepada Khaliknya. Karena dialah yang menciptanya, dialah yang menguasainya, dialah yang memilikinya. Boleh melakukan apa saja kepada hambanya, walaupun dia pasti tidak akan melakukan yang sia-sia, yang aniaya. Sebab dia hakimun. Sebab dia hakimun. Dan ini pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa kanat al-ajaib tajri ala yadayhi wa la yujad minhu taghyir wa la min tabihi ta'annafa bal thabata lil aqdari thubut al-jabal awatif ar-riyah
Laqad ba'asa Rasul sallallahu alaihi wasallam bilal khalqi jami'an wahdahu wal kufru qad malal afaq. Rasul sallallahu alaihi wasallam telah dipilih oleh Allah untuk jadikan rasulnya, diutus ke sekalian makhluk. Makhluk. Sedangkan kekufran masa itu telah memenuhi cakrawala. Ketika Nabi dilantik jadi rasul, alam semesta dipenuhi dengan kufur dan syirik. Itu bukan tugas yang mudah. Ketika Nabi dibangkit jadi rasul, alam semesta istilahnya cakrawala dipenuhi dengan kufur dan syirik. Min makani ila makani wastatra fi daril arqam wa yadribunahu. Mula-mula Nabi berdakwah dengan senyap-senyap, begitulah. Ya, saja semacam gerakan bawah tanah lah. 3 tahun Nabi berdakwah dengan sir. Dan akhirnya ada hamba Allah yang begitu kuat keyakinannya, namanya Al-Arqam bin Abil Arqam, mewakafkan rumahnya sebagai bilik gerakan kalau istilah sekarang. Sahabat yang pertama sekali mewakafkan tempat tinggalnya sebagai bilik gerakan Rasulullah dalam melancarkan dakwahnya. Al-Arqam bin Abil Arqam. Wa hum yaribunahu idza kharaja yamunahu qubahu. Orang-orang kafir memukul Nabi, membaling batu, qada bil hijarah wa wasakitun sakinun bil ju'. Sedangkan Nabi hanya hanya duduk sebelah dekat dengan Ka'bah untuk zikir, itu pun orang baling batu. Nabi hanya diam. Nabi diuji dengan kelaparan karena disekat bantuan ekonomi istilahnya. Ingat, orang Islam di Makkah masa itu oleh orang kafir dikenakan satu sekatan ekonomi, embargo ekonomi. Bukan ekonomi sanction kan, teruk mereka kena. Walillahi khazainus samawati wal ard. Tapi Nabi yakin bahwa yang memiliki bumi dan langit adalah Allah, bukan orang kafir. Walam yataghayyar, sedikit pun Nabi tidak mengubah haluan. Karena ingat, semua itu yakni telah ditetapkan oleh Allah SWT. Wa qatila ashabuhu min haulihi, sahabat-sahabatnya dibunuh di hadapannya. Apa yang boleh dilakukan oleh Nabi ketika Sumayyah, ibu kepada Ammar, dibunuh? Kan Nabi tak boleh buat apa-apa, hanya suruh sabar je lah, takwa Allah sabar. Ketika sahabat dianiaya oleh orang kafir di kelilingnya, Nabi hanya diam dan suruh sabar dan sabar. Wasajja wajahu wa kasrat wa abadahu, Nabi pernah dipukul sehingga keluar darah dan seterusnya banyak lagi, satu persatu panjang sekali. Ila umi Aisyah fadlan Aisyah aidan binti Munafir iyaha Fabtullah bi Muslimah kadab. Kemudian bukan itu sahaja, ada saingan pula. Nabi punya saingan, nama dia Musalimah al-Kadab. Ada di sana muncul nabi palsu, di sini ada nabi Musalimah al-Kadab, ada Al-Unsi, ada Musayyad, ada. Ini bermakna Nabi belum lagi dituduh gila, dituduh ahli sihir, dituduh pembohong, dituduh ini. Ketika ada dalam wala ma'taradu alaihi Umar fi suqil Hudaybiyah, hingga akhirnya Nabi dah pindah ke Madinah. Ini perjalanan yang sangat panjang. Kemudian dah masuk Makkah. Ketika masuk Makkah pula dihalang oleh orang Makkah, sehingga Nabi umrah gagal, batal Nabi umrah, kena balik ke Makkah. Tapi sebelum balik ke Makkah, sebelum balik ke Madinah, sempatlah membuat perjanjian damai dengan mereka yang terkenal sebagai perjanjian Hudaybiyah. Tengok kandungan isi Hudaybiyah. Benar-benar tidak berpihak kepada Islam dari mata kasar. Umar lah orang sahabat Nabi yang paling kuat protes, tidak setuju dengan perjanjian ini, sebab kandungan dia berat sebelah. Umar memang tapi macam mana tak macam mana, yang mendatang ni Rasulullah. Takkan Rasulullah silap. Ketika Umar menyatakan tidak setuju, apa jawab Nabi? Ini bagi saya benar-benar bentuk ridho yang tiada taraja. Baginda menyatakan, inni Abdullah la yudayyi'ani. Coba hayati benar-benar ucapan Nabi ini.
Setelah Nabi mengarungi perjuangan yang panjang daripada Makkah 13 tahun pindah ke Madinah, kemudian tak sampai 2 tahun pindah pergi ke Makkah, pergi ke Makkah untuk nak pergi umrah, ya mana sudah berbelas tahun lah, hanya diam, bertahan, sabar. Dan kemuncaknya lah masa menandai perjanjian Hudaibiyah dengan orang kafir Quraisy yang isi kandungannya berat sebelah. Ramai yang tak setuju, khasnya Umar bin Khattab. Seolah-olah kenapa Umar kata kenapa selama kita hanya mengalah. Bukankah kita ini berada pihak yang benar ya Rasulullah? Iya. Tapi kenapa kita mengalah pada orang kafir yang jelas-jelas musuh Allah? Kenapa? Umar tak faham. Nabi menjawab merespon kegelisahan Umar, dan tidak setuju Umar ni hanya menyatakan, inni Abdullah, Umar, aku ini adalah hamba Allah, la yudayyani, tidak sekali-kali Allah yang aku menjadi hamba kepadanya yudayyani, sia-siakan aku, membiarkan aku, terlantar, maknanya menterlantarkan aku. Tidak mungkin. Aku yakin aku ini hamba kepada Allah. Tidak mungkinlah Allah yang aku hamba kepadanya, dia pula akan mensia-siakan aku, tidak ambil sisa aku, dibiarkan. Tak mungkin, tidak mungkin. Dari ucapan Nabi yang pendek ini jemaah sekalian mengandungilah makna akidah tasawuf yang sangat-sangat tinggi. Ucapan Nabi yang mengatakan, ini Abdullah, aku adalah hamba Allah. Masa itu dia tak kata aku Rasulullah, aku hamba Allah. Daripada kalimat aku hamba Allah, iqrarun bil mulk, faka'annahu qala ana mamluk lillah yaf'alu bi ma yasha. Ketika Nabi kata aku adalah hamba Allah, perkataan Abdullah hamba Allah satu bentuk pengakuan, ikrar, satu pengakuan dalam diri Nabi bil mulk, tentang adanya kekuasaan, kepemilikan kepada dirinya, yang dia itu dikuasai, yang dirinya ini dimiliki. Seolah-olah Nabi bagi tahu kepada Umar dan orang Islam seluruhnya, umatnya, aku ini hamba yang dimiliki oleh Allah, dikuasai oleh Allah. Jadi Allah boleh buatlah seapa yang dia kehendaki. Aku tidak boleh protes. Allah suruh suruh aku sabar. Aku suruh berjalan. Allah suruh benarkan aku untuk terima perjanjian yang berat sebelah, aku terima. Tapi ingat, aku hamba berat dan dia tidak mungkin mensia-sia. Walaupun dia boleh melakukan apa saja kepada aku tanpa aku ada hak untuk menyoal dia, aku yakin dia Allah yang Maha Bijaksana tidak akan melakukan kerja yang sia-sia. Ini Abdullah, itu yang saya katakan, satu ikrar, kesadaran yang sangat mendalam bagi seorang hamba, sehingga yang ada hanya ridha sahaja. Sedangkan ucapan Nabi la yudayyani, dia sekali-kali tidak akan mensia-siakan aku, bayanun li hikmatihi wa annahu la yaf'alu syai'an abatha. Bahwasanya ini satu penjelasan bagi kebijaksanaan Allah, bahwasanya Allah itu tidak mungkin melakukan sesuatu yang sia-sia. Gabungan dua inilah akan memberikan ridho yang paling mendalam, yang paling mendalam. Bahkan Nabi ini jemaah sekalian ya, mempunyai kalimat-kalimat yang Allahu Akbar, yang memang hebat lah dari segi susunan kalimatnya, kalau kita dapat menghayatinya. Bahkan ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam umpamanya kan, ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam dihalau oleh orang Taif, dan kemudian
di baling batu, kemudian menderita di sebuah kebun, dan tak ada siapa yang menolongnya. Kan Nabi hanya mengatakan subhanallah dengan bahasa ridho yang sangat tinggi, bahasa cinta yang luar biasa. Nabi kan pernah menyatakan anta rabbul mustad'afin, ya Allah, engkau adalah Tuhan orang yang lemah, yang ditindas. Anta rabbi, ya Allah, engkau ni adalah Tuhanku. Ila man takiluni, ya Allah, kepada siapa lagi engkau hendak serahkan diri ini? Ila ba'idin yatajahamuni, adakah engkau nak suruh aku serahkan aku pada orang yang jauh? Taif itu jauh daripada Makkah, yang akhirnya orang Taif hanya akan menghalau aku. Am ila aduin malak tahu amri, atau engkau nak serahkan diri ini kepada musuh yang akan menguasai urusanku? Kalau engkau suruh aku, ya Allah, pergi Taif, aku pun akan pergi Taif, walaupun orang Taif akan menghalau aku. Kalau engkau akan suruh aku, katalah pergi ke Makkah balik, musuhmu dan musuhku, lalu mereka akan menyerang aku pun akan pergi juga. Tak kisah ya Allah, engkau nak suruh aku ke mana. Lalu bersabda, Nabi kata, illam yakun bika aliyah ghadab la ubali. Jika semua itu ya Allah tidak mendatangkan apa-apa kemurkaanmu kepada aku, la ubali, aku tak kisah. Coba anda punya ini sifat ini. Inilah Rasulullah. Inilah sufi yang sunni. Ya Allah, jika sekiranya yang engkau tetapkan pada aku, yang aku alami, aku kena halau, aku kena baling, aku kena sakit, aku kena sekat bahan makanan, aku kena. Jika semua yang menimpa hambamu ini, asal ianya tidak mendatangkan kemurkaanmu kepada aku, la ubali, aku tak kisah. Itulah ridho. Ridho pada apa saja yang Allah tetapkan. Itu yang dimaksudkan tadi. Nabi faham benar, kenal sangat bahwa Allah yang maha mencipta ini menguasai dan memiliki apa yang dia cipta, dan boleh melakukan apa saja kepada ciptaannya, walaupun dia tidak mungkin melakukan perbuatan yang sia-sia karena dia maha bijaksana. Dan ini dihayati oleh Nabi dan ini ditujukan oleh Rasul. Ketika mendapat pelbagai ujian dan halangan hidup, Rasul SAW hanya mengatakan kepada Umar yang paling kuat menentanglah, kalau berkata begitu, ya Umar, inni Abdullah la yudayyi'ani. Umar, aku ini adalah hamba Allah. Maksudnya, aku ini hamba yang dicipta oleh Allah, dimiliki oleh Allah. Sebab itu Allah boleh buat apa sahaja kepada aku, tetapi aku yakin apa saya tetapkan oleh Allah buat aku, tidak ada yang sia-sia. La yudayyi'ani. Yang tadi pula dalam kes yang lain, Nabi kata, ya Allah, jika sekiranya apa saja yang menimpa diriku yang kau telah tetapkan, kau suruh pergi sana, aku pergi ya Allah, walaupun akhirnya aku dihalau. Kau suruh pergi sini ya Allah, aku akan pergi, walaupun aku akan dimusuhi. Engkau pergi sini, aku akan pergi, ya Allah, terserahlah engkau nak suruh aku pergi mana. Walaupun di sana dihalau, di sini dimusuhi, di sana dibaring batu. Janji ianya tidak mendatangkan kemurkaanmu, aku tidak kisah. Ini namanya ar-ridho anillah fil qalil wal kathir, senang atau susah. Tempoh hari saya nyatakan, katalah seseorang mungkin karena insiden yang dialami, tak sempat melarikan diri pada rumahnya yang terbakar, sehingga tak sempat menyelamatkan diri, walaupun akhirnya selamat tapi agak lambat. Jadi setelah api membakarnya, dia lari keluar, walaupun tak mati tapi tercedera, mukanya disambar di api. Ya, akhirnya mukanya masak. Muka dia masak. Bila dah muka ni dah terbakar, kan, tangan terbakar, macam mana? Ya, mesti hodoh lah.
Terpaksalah buat pasti surgery mungkin untuk membetulkan. Pasal hidungnya pun sudah lari kan. Hidung sudah lari, tinggal lubang aja. Macam mana kalau tak di ni? Ya, terpaksa. Walaupun dah buat itu, okeylah, bernafas sudah boleh. Dia belum tahu muka dia macam mana sebab belum suruh tengok kat cermin. Orang pun pakar-pakar psikologi bahaya sudah mulai mendekati bagi nasihat. Adakah anda sudah siap bersedia untuk melihat wajah anda sekarang? Ya saya tidak, saya takut anda belum bersedia dari segi jiwa, mental, belum menerima hakikat. Sebab bukan senang tiba-tiba melihat wajahnya yang 180 degree terbalik ni. Wahab baru minggu lepas dia diisytiharkan jadi ratu apa? Jadi ratu sanggul. Kan? Kalau tidak kena ridho jamaah sekalian, mungkin meraung-raung dan mungkin malah gila. Okey, sekarang tutup mata dulu, duduk macam-macam. Sebelum saya bagi arahan buka, jangan buka. Sekarang, okey, kalau awak sudah bersedia, kuatkan semangat, buka mata dan lihatlah, saksikan wajahmu sekarang. Buka tiba wajahnya mungkin peok sana, peok sini, kurang. Teringat Wahab baru beberapa bulan yang lalu masih luar biasa. Macam mana agak mula-mula dia? Agak-agak jiwanya tersentak macam mana? Senyum happy, alhamdulillah. Comel aja. Yang pasti karena dia sudah tidak merasa secantik tempoh hari. Macam mana nanti aku nak jumpa orang? Macam mana aku nak meneruskan karier kalau sedang berkarier? Macam mana nanti kalau apa pandangan suamiku bila dia sudah bersuami? Nanti apa pandangan orang, ada tak orang yang nak aku bila dia belum berpunya? Kan macam-macam kan yang difikir. Mampukah aku menjalani kehidupan yang pada masa hadapan? Sedangkan mungkin Allah masih bagi dia umur 50 tahun lagi. Manalah tu. Macam mana ni? Jika sekiranya dia belum ada kerja, adakah agak-agak umpamanya tempat yang boleh menerima sebagai pekerja dengan wajah seperti ini? Atau jika sekiranya aku jual katakanlah umpamanya makanan, adakah orang yang nak beli makan aku dengan wajah yang tiba-tiba lah gitu aja asyik basah yang meleleh. Satu aja yang untuk menyenangkan hati. Seperti mana yang Nabi nyatakan tadi. Kita adalah dicipta oleh Allah. Dan Allah adalah menguasai, memiliki kita. Dan dia boleh buat apa sahaja terhadap kita. Tapi ingat dia maha bijaksana. Tidak mungkin melakukan semua itu adalah sia-sia. Dan bila melihat itu, cepatlah segera nyatakan, Inni Abdullah la yudayyani. Atau, Ya Allah, walaupun wajahku itu tidak seperti mana dahulu, karena kalau peristiwa seperti ini, dan ini bukan pilihan aku, buktinya aku lambat bangun, maknanya engkau yang membuat aku lambat bangun ketika rumah terbakar. Kan itu memang Allah dah kendaki. Kenapa lambat bangun? Apa kita fikir bangun boleh disengajakan? Kalaulah ya Allah, kalau engkau kejutkan aku lebih setengah jam sebelumnya, taklah macam ini. Kenapa engkau lambatkan? Nak tanya tak boleh, sebab dia tak ada hak untuk tanya Allah. Kalau itu inilah ya Allah ketetapanmu untuk aku. Inilah qada yang kau berikan. Murrul qada. Ini qada yang paling pahit ya Allah. Tetapi satu, selagi ianya tidak mendatangkan kemurkaanmu kepada aku, sungguh pun wajahku seperti ini ya Allah, engkau tidak murka pada aku, la ubali, aku tak kisah, jadi engkau tidak murka. Bahkan hatinya akan lebih jauh lebih tenang berbanding wajah sebelumnya apabila Allah memurkainya dahulu. Wajah sempurna, Allah murka, kan lebih tahu jamaah sekalian daripada wajah yang sudah terbalik tadi, tapi Allah tidak murka. Itu namanya ridha kepada Allah. Ima semasa dahulu sempurna, atau sekarang sudah diambil kesempurnaannya. Ini hanya boleh kita pelajari dari kepribadian Rasul. Dan Rasul adalah contoh. Umar pun belum sampai berfikir sejauh itu pada masa itu. Setelah berlalunya masa, baru Umar dapat menangkap apa yang disampaikan oleh Nabi tadi. Ini Abdullah Yudhiyani. Oh betul.
Subhanallah, benar-benar keridhaan Rasul, keyakinan Nabi kepada keadilan Allah Subhanahu wa taala memang tiada taranya lah. Tiada taranya karena sangat-sangat tinggi. Khasnya jamaah boleh lihat itulah apa yang dialami oleh Rasul SAW dalam perjanjian Hudaibiyah. Perjanjian Hudaibiyah. Di sana dan Nabi akhirnya menjawab seperti mana yang saya katakan tadi. Itu beliau dalam Bukhari ada, dalam Sirah Ibn Hisham ada, dan seterusnya dan seterusnya. Fahadha Adam alaihissalam tubahu lahu jannah sifatul wahidah fala yarkhasu illa ala sariwa wahidah ayanala minha nabiyuna sallallahu alaihi wasallam yaqulu mali walid dunya. Nuh demikian juga. Bandingkan kisah Nabi Muhammad yang seperti ini dengan nabi-nabi sebelumnya. Jadi Nabi pun rupanya keridhaannya tidak sama ya mas sekalian ya. Yang paling disekali Rasulullah. Bandingkan sikap Nabi dalam berhadapan dengan ujian Allah dengan Adam. Adam diletakkan di surga, disuruh oleh Allah menikmati segala nikmat surga kecuali satu aja. Itu pun Adam gagal kan. Tapi Nabi melihat dunia dan isinya. Dunia di sana Nabi hanya kata mali walid dunia. Apa yang aku miliki di dunia ini? Aku ini kan hanya berjalan, seorang musafir sehingga sekejap lepas itu pergi. Nabi Nuh alaihissalam berdakwah ribuan ratusan tahun, 950 tahun dakwahnya. 50 tahun yang pertama aja yang dakwahnya senang, 900 tahun selepasnya susah. Maknanya kesabaran Nabi Nuh telah teruji sebab mampu bertahan 950 tahun. Sungguh pun begitu di hujung dakwahnya Nabi Nuh pun berdoa pada Allah, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Ya Allah, janganlah Engkau biarkan orang kafir ini tinggal di bumi walaupun sesaat. Ya Allah, janganlah Engkau biarkan di bumi ini walaupun seinci didiami oleh orang kafir. Kau hancurkan saja. Itu Nuh mampu bersabar 950 tahun, tapi akhirnya ya Allah hancurkan saja mereka. Tapi Nabi hanya kata la ubali ya Tuhan, la ubali. Bandingkan Nabi pun tidak sama, dia punya taraf keridhaan dia. Demikian juga Nabi Musa. Nabi Musa itu orang ulul azmi. Nabi pernah puji kesabarannya, tapi ketika kaumnya menyindirnya, menghinanya, hai Musa, idhab anta wa rabbuk faqatila inna hauna qaidun. Musa, engkau sajalah pergi dengan Tuhanmu, perangi saki-baki yang tinggal di negeri kami itu. Halau mereka. Jika mereka telah keluar, nanti kami akan masuk. Selagi mereka telah keluar, kami di sini. Cukuplah engkau berdua dengan Tuhanmu, perang sudah tak payah melibatkan kami ya. Tangan engkau tu ajaib, tongkat engkau pun hebat, Tuhanmu pun hebat. Cukuplah berdua. Musa merasa diperlecehkan, lalu berdoa pada Allah, Allahumma afruq baini wa bainakum. Ya Allah, pisahkan saja aku dengan kaumku. Allah kabulkan, Musa diwafatkan. Selepas itu kaumnya pula diiksa oleh Allah. Bingung 40 tahun. Tu Nabi Musa akhirnya tak sabar, akhirnya Allahumma juga. Rasulullah SAW diuji. Doa juga, tapi doanya Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah hidayah pada kaumku yang memusuhi aku, karena sungguh mereka memusuhi aku ini sebab mereka belum tahu. Tengok, bandingkan keridhaan dia. Dalam ayat yang lain, dalam hadis yang lain yang baru kita, dia hanya kata la ubali, saya tak kisah. Apapun yang, itulah manusia yang paling ridha, paling kenal Allah. Caranya tadi katakan awal-awal. Nabi yakin ketika dia kata Abdullah, yakin dia itu dicipta oleh Yang Maha Mencipta. Dirinya dicipta dan dirinya dimiliki, dan yang memiliki menguasai dan memilikinya sepenuhnya. Sehingga yang memilikinya, yang menciptanya boleh melakukan apa sahaja terhadap ciptaannya. Walaupun boleh bebas melakukan apa saja, dia maha bijaksana. Tentu apa yang dilakukan olehnya terhadap dirinya tidak ada yang sia-sia. Sebab itu hanya taslim. Itu tasawuf yang sunni yang diajar oleh Nabi. Jadi boleh berserah, tidak boleh menyoal. Seorang hamba ini hanya kepada Allah. Seorang murid pada guru tidak boleh seperti mana mayit di hadapan, tidak boleh.
Nanti masuk kumpulan, oh dah memang fanatik pada gurunya. Aduh kagak apa pun. Suruh duduk-duduk, suruh baring-baring. Suruh minum air basuh tangan pun minum juga. Ya, payah. Tak payah lah begitu ya. Bahkan ketika Nabi disuruh oleh Allah memilih sama ada nak meninggal ataupun nak dipanjangkan hidupnya, umurnya, Nabi memilih untuk meninggal kan. Ar-Rafiqul A'la. Jadi doa Nabi ketika itulah, milih ya Allah, lagi cepat jumpa engkau ya Allah, jumpa kepada para malaikat di Lauh Mahfuz, jumpa ini. Pernah Nabi berdoa seperti mana doa Nabi Sulaiman. Bandingkan doa Nabi SAW dengan doa Nabi Sulaiman. Doa Rasulullah SAW di dalam sebuah hadis, Allahumma ja'ala rizqa ali Muhammadin kutan. Allahumma ja'ala rizqa ali Muhammadin kutan. Ya Allah ya Tuhanku, jadikanlah rezeki Muhammad itu kutan. Kutan mana cukup. Ya, satu hari cukup. Esok lagi satu hari cukup. Itu mana kut. Harta rezeki yang Allah berikan pada Rasulullah sangat banyak. Nabi seorang yang kaya raya. Yang kaya raya. Tetapi bila Nabi katalah diberi oleh Allah 10, Nabi akan ambil yang cukup untuk keluarganya hari itu. Kalau yang cukup 2, ambil 2. Yang 8 diberikan fakir miskin, anak yatim. Sebab itu Aisyah radhiyallahu anha menyatakan Nabi ini orang sangat dermawan. Lebih-lebih lagi bila masuk bulan Ramadan. Bila Nabi seorang dermawan, namanya Nabi ini banyak harta. Ada orang, dia itu papa kedana tapi dermawan sungguh lah. Ya apa yang dermawan? Papa kedana boleh dermawan pula. Nabi kaya raya, tetapi gaya hidupnya macam orang miskin karena dia hanya mengambil yang. Sebab itu Nabi tak pernah bayar zakat. Macam mana bayar zakat? Kan zakat kalau zakat simpanan kena simpan 1 tahun. Kan? Cukup haul dan cukup nisab. Nabi tak pernah punya simpanan sebanyak itu 1 tahun. Jadi kalau jamaah ingin bebas daripada zakat, jangan ada simpanan. Disuruh zakat. Nak menyimpan zakat, lihat. Saya tak nak, boleh tak nak bayar zakat. Jangan ada simpanan. Kan senang aja kan. Yalah, tapi saya tak maulah puasa pun. Ya kalau tak mau puasa, mintalah pada Allah supaya dibagi penyakit tak boleh puasa. Kan nanti betul boleh. Boleh. Saya nak puasa tak boleh lah, tak nak puasa. Boleh. Berdoalah pada Allah supaya Allah bagi penyakit, nama penyakit itu tak boleh puasa. Boleh. Saya tak nak pergi haji. Boleh. Mohon pada Allah supaya jadikan orang miskin. Susahlah sembahyang ni berdiri, ni duduk. Ya doa kepada Allah supaya dibagi sakit kaki, kan nanti boleh sembahyang duduk. Susahlah sembahyang ni, hidup ni. Kalau boleh hidup ni bebas, tak payah ada rekod lah, tak payah ni malaikat catit lah nanti ditanya. Boleh kalau kita mau, apa amalan kita tak boleh catit. Ya. Doa pada Allah supaya dijadikan majnun, nanti kan tak dicatit. Tapi apa maknanya doa seperti itu? Tengok doa Nabi, Allahumma ya Allah, jadikanlah rezeki Muhammad kutan. Kut itu maknanya keperluan yang cukup untuk keperluan 1 hari keluarga. Esok macam tu. Ini doa Rasulullah. Walha Nabi seorang yang kaya raya, tapi selebihnya dibagi. Bandingkan doa Nabi dengan doa Nabi Sulaiman alaihissalam ribuan tahun sebelumnya. Doa Nabi Sulaiman, Rabbi firli wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, ampunilah dosaku, dan Allah anugerahkan padaku kekuasaan kerajaan yang tak layak Engkau berikan pada siapapun selepas aku. Lain doa Nabi Sulaiman. Ya Allah, bagi aku kekuasaan, bagi aku kekayaan yang tak mungkin Kau bagi pada siapapun selepas aku. Nabi Sulaiman dibagi kekuasaan yang paling kuasa, yang paling kaya raya, yang paling. Nabi tak pernah minta doa macam itu. Bukan Nabi Sulaiman salah doanya, sama beritahu kepada kita. Nabi ini tawaduknya luar biasa, ridhonya luar biasa. Sebab itu kita tidak mungkin mengetahui hakikat ridho tanpa melihat kepribadian Rasulullah SAW. Memang berbeza antara Nabi dengan tu Nabi yang lain. Subhanallah. Itu contoh kita ya. Jadi teladan kita hakul ridho dalam keadaan apapun. Al-qalil wal katsir itu sebenarnya dalam keadaan apapun jemaah sekalian, sedikit atau banyak, maknanya susah atau senang, panas atau sejuk, lapar atau kenyang, begitulah. Ketika dinaikkan jawatan, pangkat dia, atau dibuang kerja, sama aja. Keridhoannya pada Allah, sifatnya pada Allah sama aja.
Yang difikir, ya Allah, walaupun aku dah dibuang kerja, ya Allah, asal kau tak murka, la ubali. Katakan begitu. Jangan mana boleh ini sepatutnya aku yang ada di situ. Sia-sia aku membeli kerja. Bukankah dari segi seniority aku lebih senior? Dari segi kekananan aku lebih kanan. Kenapa yang diangkat malah orang kiri? Apakah ada sistem baru dari segi pengangkatan, yakni bergantung pada kekiriannya? Wah, melenting-melenting. Dia mematuk-matulkan akhirnya. Sepatutnya saya yang duduk di situ. Bukan. Ya, akhirnya banyak yang dia melihat di dunia apa? Semua tak patut. Tak patut. Sebab yang patut apa yang dia kata patut. Jadi hidup dia hanya mematut-matutkan. Uang ni bagi saya hanya sakit hati ya, sepanjang hayat. Hidup hanya perlu jalani aja lah. Ya ibarat macam air lah jemaah sekalian. Mbak kata orang-orang alim nasihatnya macam air lah. Air ni mengalir kan, mengalir. Bila tak betul ada belok sikit. Bila tu nak penuh mula. Air ni mengalir. Kita tak bolehkan menahan air yang mengalir. Dia mengalir tetapi fleksibel, elastik boleh. Namanya air. Dia tidak pernah kesal di Allah ada halangan lah. Air kata, ya kona lah. Ya namanya air. Lepas itu dipenuh, lepas itu mengalir lagi. Dan sentiasa mencari tempat yang rendah. Air tidak akan mencari tempat yang tinggi kecuali dipaksa. Sebab itu hidup air ini tenang. Hidup air tenang. Sentiasa mencari tempat yang rendah. Kan? Mana yang tunduk? Hidup tu kena air, macam air mengalir. Ya sudahlah. Kalau laluannya menurun dan lebar deras lah. Kalau laluannya sempit, ya kena masuk sikit. Mungkin tidak mengalir tapi hanya apa namanya? Pasal terlalu halus kan laluan tu akhirnya bukan mengalir nampak menit, hanya merembes ya yang nampak jadi basah apa namanya? Meresap. Akhirnya nampak basah. Tapi lama-lama kan ada menitik. Dia lembut tapi cukup konsisten, istiqomah. Dan tidak pernah mengeluh. Tu air. Tanya dia. Lari pun tiba-tiba ada Allah. Tadi aku dah lari laju pula. Kenapa ada dinding? Air berhenti sejenak. Tengok kanan, tengok kiri. Mana yang lebih rendah? Kiri. Dia macam tu. Ada celah ni ada. Yalah. Tenang. Air ni tenang. Tak percaya, tengok api dengan tengok air, insya Allah hati kan lebih tenang tengok air kan? Kalau orang nak cari ketenangan, tengok api rumah terbakar. Apa saya nak cari ketenangan? Mesti akan mencari mungkin ke air terjun, ke duduk sampai tu. Walaupun air terjun tu deras dan kuat, bising, tapi insya Allah tenangnya. Jangan tengok rumah terbakar nak cari ketenangan. Hati risau nak cari ketenangan, tengok rumah terbakar. Ya, susah lah. Atau tengok orang gaduh. Ya, gaduh. Tengok air, pergi sungai, berendam. Orang marah-marah kan apa? Nyelam air, hilang marahnya. Hilang. Lagi lama lagi bagus. Boleh hilang, betul. Betul ya sekali. Tak payah silalah. Ini bukan lawak. Coba marah panah-panahan, mandilah kalau perlu menyelam tu, ada sepuluh menyelam. Aduh, lama lah kan dalam malam sejuk sendiri. Dan pastikan air yang paling sejuk kan mudah sejuk. Panas tu hilang. Itulah air. Harap-harap dapat difahami dan dipegangi panduan, karena tidak mudah bicara tentang perkara ini. Saya yakin tidak mudah membicarakannya, saya pun menghadapi sedikit masalah, memahaminya pun tidak mudah, jauh lebih lagi mengamalkannya. Memang tidak mudah. Nak mengatakan hanya satu patah kata, Allahumma la ubali. Oh, payah. Belum tentu orang yang telah hafal Quran yang kita dapat lapor belum tentu mampu. La ubali, ya Allah aku tak kisah. Ini Abdullah la yudayyani.
Oh, ya. Tapi begitulah Rasul yang diajarkan. Katakan saja, tak ubali, tak kisahlah. Asal Allah tak marah, sudahlah. Habis orang marah-marah, ya biar nanti penat kan berhenti sendiri. Gitu aja. Habis dia marah-marah, ya biarkanlah penat nih berhenti. Orang banyak yang kuat marah, umur pendek. Kan? Oleh itu kasihanilah pada orang yang marah. Jangan dimarahi orang yang marah. Kasihani dia, umurnya pendek. Orang yang marahkan, hati dia kuat kan. Kalau satu hari 2 kali kan. Jadi malakul maut pun kasihan kan, orang yang asik ngambil aja lah. Kasihan kan, malakul maut pun kasihan, tengok asik terkejut tuh ngambil aja lah. Ya begitulah. Mudah-mudahan diberkati dan dapat diamalkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta